Wadidaw, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan berlumpur. Rainbow color, keren-keren sekali ya, sepertinya. Wow, lihat, ada yang green color, ada juga orange color, dan yang ini blue color. Mari kita kumpulkan ke keranjang yang ini ya. Lalu nanti kita bersihkan. Let's go. Yang ini green color. Lucu sekali ya bentuknya. Lanjut, yang ini blue color. Yang ini apa ya teman-teman? Unik sekali. Yang ini keren sekali ya bentuknya. Mari kita kumpulkan, lalu nanti kita bersihkan supaya kita tahu ini mainan apa ya. Wow, yang ini orange color, mainan apa ya? Yang ini green color, lucu sekali. Seru sekali ya mengumpulkan mainan berlumpur. Yang ini keren sekali. Yang ini warnanya lucu sekali ya. Mari kita kumpulkan. Dan yang ini blue color. Keren-keren sekali ya mainannya. Semua mainan sudah kita kumpulkan. Mari kita mencari air bersih. Let's go. Yeay, sudah ada air bersih. Jernih sekali kan? Mari kita membersihkan mainannya. Yang pertama ada blue color. Mari kita bersihkan. Bim salah bim. Keluarlah mobil pickup. Tin tin tin, tin tin tin, klakson pickup bunyinya tin. So cute. Lanjut, yang ini orange color. Mari kita bersihkan. Bim salah bim. Keluarlah alat berat silinder. Keren sekali ya. Next, yang ini warnanya lucu sekali ya. Mari kita bersihkan. Bim salah bim. Muncullah Miss Tayo. So cute. Lanjut, yang ini orange color. Lucu sekali ya. Wow, ternyata mobil ambulans. Mobil ambulans melaju kencang. Sangat membantu. Next, yang ini apa ya teman-teman? Bentuknya unik sekali. Mari kita bersihkan. Bim salah bim. Muncullah truk ekskavator. So amazing. Wow, yang ini apa ya? Keren sekali. Bim salah bim. Muncullah mobil F1. So cool. Next, yang ini apa ya? Mari kita bersihkan. Wow, ternyata Spider-Man. So amazing. Lanjut, yang ini blue color. Mari kita bersihkan. Wow, ternyata truk pasir. Besar sekali ya. Lanjut, yang ini yellow color. Mari kita bersihkan.
topeng Iron Man. His name was Phil. Keren sekali ya. Next, yang ini lucu sekali bentuknya. Mari kita bersihkan. Wow, ternyata Kapten Amerika. Hey, what? Keren sekali. Dan yang terakhir, green color. Mari kita bersihkan. Keren sekali ya. Salabim, muncullah kereta Thomas. Aku akan tidur di bangsal karena tidak pantas bagiku So amazing. Semua mainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.